A questo non bisogna accendere Ci abbiamo due mostri Uno è l'inverso dell'altro Se accendi col manichino T'ammazza Se accendi col mostro Vabbè, il contrario insomma C'è l'altro bastardo Sì Sì Dai Cyrus I found your compass Thank you, thank you Now I'll never lose my way Tell me why my wife went They went into the park Fetch them And they're under al giardino Which way to the park This way and that If you're sharp the way will be clear Se Un altro indovinello Un altro indovinello Un altro indovinello Che cosa può riportare indietro la scintilla del morto Si fa piangere, si fa ridere Tempo, time No Non è Teo Renzi Non era la risposta giusta Veramente La memoria Si, vabbè Memory forse Si Si, bravo Bravo La memoria La memoria Ok Cos'è che vola per sempre Non si riposa mai The Donald No, non è The Donald Forse l'aria Wind Air o wind Si Pensate anch'io Eh Giusto Bene Cos'è che attraverso la porta Ma non entra mai Non esce mai La porta Il costruatore La chiave Mi sa Chi Non è la chiave Vabbè La chiave è uscita dalla porta Eeeh Il tarlo Il tarlo Il tarlo No Perché il tarlo entra Di entrare entra Allora no Il pomello Air Non è aria Il pomello Il pomello Aspetta eh Through the door C'è seppatura Chi All Sì Cosa No Scusa Vabbè Sì Perché Sì Però è bastardissima Dai La serratura C'è Sì Sì Ma è stupido Dai Io pensavo a qualcosa Di filosofico Questo cretino Di merda Andiamo al giardino Va Non ha avuto neanche la premura Di dirmi dove andare Di preciso Ma ha detto Se uno è furbo La strada è chiara Insomma Mica tanto Forse è qua Eh Non mi sa Eh Giardino va Sì Infatti Andiamo avanti In questa nostra Avventura Finalmente La musica è cambiata Ancora tu Sta di cazzo Poi Mi ne metti Insieme Un altro No Dio Ma come fai Ma che Come cazzo Fai Come fai Alle velocità Della luce E io non posso Correre Perché so stanco Come fai Qual è la soluzione Lì Tutto veloce Il litro Ticcato Come fai Ad evitarlo E come evitare La pioggia In piazza Senza ombrello Come fai Non puoi Non puoi Se accendi Mori Se spegni Mori Ti metti Le mici Insieme Guarda Quindi Se accendi Mori No Se spegni Mori Rutto Rutto Libero Quello è il rutto Che fai Dopo che bevi Una bottiglia Intera di Coca Cola A zero Ci fa un ruttore Del genere Eh no Dai Si ma è lì Ti levi dai Coglioni Brutto come il peccato Sto gioco Non tutte la levi Micia Guarda Guarda Fiero Qua Qua Ha un fantano Una cosa Indicibile No No Da dove Da dove Da dove Gesù Cristo Da dove Da dove Tu passeggi Da un momento All'altro Morto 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 Palle Oh Io mi sono belle Divertite Mi sa Sono belle Sciacquate Coglioni Sto gioco Vaga Puzzale 1 2 3 Stella 1 2 3 Nocchino Come fai Non posso Corre Sì Vabbè 2 Sì L'unica A lasciarlo Dietro Ma Eh Vedi Lo mandi Fuori Range Facci N'altro Rimani Là Dove Sei Lo mettiamo A distanza Di sicurezza Eh Niente Ma come fai Ad evitare Il ragno Non puoi Evitarlo Ah Se È Vero Eh Sì Il ragno Non posso Correre È Vero È Vero Ognuno C'è la Sua Regola Di Merda No Piano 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 Diamo Piano Non correre Non correre Non correre Perché Se Non si Incazza No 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 La Luce Va Bene Però Oddio Oddio Fermati Oh Sì Sì Ma Viene Bene Bene Partita salvata Sì Grazie a Dio Si è tornato Mi sono dimenticato Di dirti qualcosa Fai attenzione Ai segnali Intorno Al posto Alla città Eh La celebrità È sparita Vabbè Quindi Altre barzelle Ecco Ha le mani Ma non mantiene Ha Ai denti Ma non morde Ha I piedi Ma sono Freddi Ha gli occhi Ma non ha la vista Chi è Morto Dead Dead Corpse Cadavere Cadavere Non è È una bambola Perché è un bambolotto Doll Si Madonna Sono una scatola Che contiene Delle chiavi Senza serrature Eppure Possono Aprire La tua anima Papa Francesco Che ne sa Io C'è Io sono rotto I coglioni Come Il piano Eh È vero È un pianoforte Ma Sì Perché Era Era pallosa Era pallosa Questo l'ha cercato Su google Ti rendo Debole Nel peggiore Dei tempi Ti tengo Al sicuro Eh Vabbè Fear Forse Sì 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 Dovinato Tell you what I misplaced The kit Of the city I'm tired Of searching For it The building Near the city Entrance Ok Ho capito Dove andare Nella partito Dove prima Why do I need it Because you're an escra Che mi è differente You need it È qua Eh Vedi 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 Qua si fa Dove trova una chiave Dice che sarà Del tonno Come al minimo c'è un altro Jurak Qua giù Che c'è Siamo imboccati Da una casa È sto corridoio strano Corridoio spoglio Si Fools Non deserve Happiness Si ma Devo tornare indietro Ora Eh si Come al minimo Ci sarà la sorpresa A fregarella A fregarella Ho messo lì In modo strategico Dai Ma è l'uscio Madonna Ma quanto ho speso Per questo gioco Fa vedere 8 euro No no dai 8 euro e 99 Si però Ho due mostri In secco Come cazzo Fai qua Scusa Fatto da bastardi Però La vecchia Sì Vabbè Eh vabbè Mettimene un altro Allora Dio bono Mettimene un altro Sì Vabbè A tapparti l'uscio Dalla porta Mamma mia Che palle Oh mamma mia Gioco di merda Dai su Ma poi Tutti insieme Ammocchiati Con il ragno Pure Davanti coglioni Ehi Si ma io Che cazzo Devo fare Se c'è Quello Antiluci Ok Che scelta C'ho Che cosa Fa C'è Cazzo Di cosa Faccio No Senti C'è Gioco Di merda Voglio Affanculo Alta F4 Bistia Non ne posso più Proprio fisicamente Sto Sto Morendo Dentro Vaffanculo Insopportabile Vabbè E A Proprio M